Мускавра йӑлана кӗнӗ «Красная площадь» кӗнеке фестивалӗ иртнӗ. Уяв пынӑ кунсенче Раҫҫейри 200 ытла издательство Хӗрлӗ тӳремре хӑй кӑларнӑ изданисен куравне йӗркеленӗ. Тӗрлӗ чӗлхеллӗ кӑларӑмсен йышӗнче Чӑваш кӗнеке издательствинче кун ҫути курнисем те тӗп хулапа унӑн йышлӑ хӑнисене пахалӑхӗпе илӗртнӗ. Фестиваль вӑхӑтӗнче Раҫҫейри халӑхсен поэзи антологийӗн хӑтлавӗ те пулнӑ. Тӗплӗнрех Марина Карягина каласа кӑтартать. Хӗрлӗ лапамра чатӑрсен вӗҫӗ-хӗрри ҫук. Пӗр харӑсах куравсем, тӗлпулусемпе вулавсем, суту-илӳ. Чӑваш кӗнеке издательствин кӑларӑмӗсемпе кӑсӑкланакансем капӑр питлӗ кӗнекесен сӗтелӗсем умӗнчен татӑлма пӗлмеҫҫӗ. Эпир юлашки ҫулсенче сахал мар кӗнекесем, лайӑх кӗнекесем кӑлартӑмӑр. Вӗсем Раҫҫей шайӗпе вӗсене питӗ пысӑк хак пачӗҫ. Иртнӗ ҫул ҫеҫ эпир чи лайӑх Раҫҫейри чи лайӑх кӗнеке конкурсра пирӗн икӗ кӗнеке кӗнеке тухрӗҫ, иккӗшӗ йышӑнчӗҫ пӗрремӗш вырӑн. Вот, кӑҫал та эпир конкурса хутшӑнтӑмӑр. Вот, ну, пӗтӗмлетӳсене тӑваҫҫӗ ҫак ярмаркӑра. Тепӗр эрнере пулать вӑл. Вӗсене ҫӗнтерӳҫӗсене чысласси. Фестиваль программине Раҫҫейри халӑхсен 1500 тиражпа тухнӑ поэзи антологийӗн хӑтлавне те кӗртнӗ. Антологие 57 наци чӗлхипе тата вӗсене вырӑсла куҫарса 229 поэтӑн сӑввине вырнаҫтарнӑ. Йышӗпе пысӑкрах халӑхсен пилӗкшер сӑвӑҫ хайлавӗсем, сахалраххисен икшер-виҫшер. Ултӑ халӑхӑн пӗрер сӑвӑҫ ҫеҫ. Кашни халӑх чӗлхипе литератури ҫинчен кӗскен каласа панӑ. Авторсене суйласа илес енӗпе сумлӑ экспертсем тӗплӗ ӗҫленӗ. Чаплӑ кӗнекере чӑвашсенчен пилӗк поэт Геннадий Айхи, Николай Исмуков, Петӗр Яккусен, Любовь Мартьянова. Ҫак ушкӑнра эпӗ те пулнӑран мана антологири сӑвва вулама кӑларчӗҫ. Вӑхӑт унка анчах, унка хупнӑ тӗнче тӗпчесе тинкерет ӗмӗрсен тӗпӗнчен. Куҫна чакӑрт та пӑх парӑнми, ан хӑра. Эсӗ халь пушлӑхран пурнӑҫа йыхӑран. Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ поэтсем килти ӗҫ те пурнӑҫланӑ. Александр Пушкинӑн «Палӑк» ятлӑ сӑввине кашни хӑй чӗлхине куҫарнӑ. 20 йӗркерен тӑракан сӑвва 20 поэт пысӑк сцена ҫине тухса пӗрер йӗркен хӑй чӗлхипе вуларӗ. Инхитӑн бюхуш ешнӗ чух. Мӗн Турӑ хушнинчен, эй, муза, ан тухсамччӗ. Аявӑн Иллира чмелугради. Ҫакна каласа хӑвармалла. Халӗ Мускавра Раҫҫейри халӑхсен ача-пӑча антологине хатӗрлес енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Черетре проза кӗнеки. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Александр Куприн, Михаил Солин.